Вала да вуй те хӀокху къоман дохьа, хьалха цхьа а вер вац те аьлла, гӀаддайна нах а болуш, гӀийла нах а болуш, хьалха вала да воцчу шайн хьалха а ваьлла, шен са дӀаделла Ахьмад-Хьаьжас. Вайна тахана хӀара паргӀато йитар дуьхьа. Цуьнан 70 шо кхачарца леррина вай тахана вовшахтоьхна шу дохьа. Тахана аша дан дезаш дерг хӀун ду? Цуьнан дешнаш лардан деза вай, цо аьлла долу дош. Шен ницкъ, хьуьнар помост тӀехь, футбольный поляш тӀехь, ринг тӀехь гойтур ду вай, и гайта деза вай, вай тӀемалой дуй хиъна нахана, дуьненна а хиъна вай тӀемалой дуй, вай майра нах дуй хаьа, вай оьзда нах дуй хаьа, иштта къамел динера Ахьмад-Хьаьжас. Цундела и некъ дӀабахьа беза вай. ЧӀогӀа халчу заман чохь дуккха а кӀенташ шайн са дӀаделла шуна хӀара паргӀато вайна йитархьама. Дала хӀокху тӀехь гал ма дохийла вай дохьа. Дала хӀокху тӀехь дӀадаха ницкъ, хьуьнар лойла вайна, шу Дала аьтто бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ахмат — сила, Аллаху акбар! Ассаламу алайкум, Дала тӀаьхье беркате йойла. Шу чалба оьшург динуьйтар уже вай указание хьахезна шуна, тӀаккха вай уже фонде дӀа а хаийтина, шуна штанганаш, новый лежакаш, кхин муьлхха а хӀокху чу полный ешахь ремонт хӀокху чу шале вай дийр ду аьлла тӀелаьцна бу шуна уже. Шу спортсменаш Дала тӀаьхье беркате йойла, доцчунна Дела реза хилийла, иштта организовать тӀаккха. Миндар лерина а йолуш, вайн боккха юьхькӀам бу хӀара, вай махкана боккха юьхькӀам бу. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала юьхьӀаьржонна дойла. Ахмат — сила! Аллаху акбар!